No nii, me alustame kõigepealt seda lõputseremooniat eripreemiatest. Ja on välja anda selline tore eripreemia professionaalsete klaverisaadete eest. Ja härra Tenno Kongi! Ja nüüd veel kaks eripreemiat. Eripreemia vokaalse meisterlikkuse eest Liisbet Vilu. Virumaa laululaps 2022 eripreemia kuulub vokaali ja saate meisterliku koos esitamise eest muusikule Hanna-Britta Luik. Enne meil aga kui alustame, ma tahan siis teha selle kategooria lauljate juhendajatele ja nende lastevanematele, need on ju kõige suuremad kaasaelajad ja olid ilmselt väga närvis. Neil üks suur aplaus! Ja rõõm, jätkake ikka, sest laulmine teeb rinnad rõõmsaks, nii et jätkake laulmist, see on nii pahe. Ja Virumaa laululaps 2022. Kategooria 13-15, kolmas koht, Mirtel Kaljuvee. Teine koht, hõbedane, Kadi-Liis Ahmatova. Ja juhendaja palun siia. Palju õnne. No nii. Ja Virumaa laululaps selle kategooria võitja esimene koht aastal 2022 on Kärdi Dreimann. Lauluvõistluse võitja, kolmas koht, Lisett Kulmats. Teine koht, Hanna-Britta Luik. Ja tubli jah, et sa suudad klaveri saata ja üks ei seganud teist, et see on väga tubli ja toetav. Et... Ja esimene koht. See oli midagi minule ka. Ma olen alt. Liisbet Vilu! Isukas laud seal kaetud, tagasi teel me enam pentsaka peatust ei tee. Meil on kõhul väga täis ja meil on hea. Ja mis ongi kõige tähtsam, et teil oleks ka meil hea ja uute kohtumisteni. Ja vahepeal on teil siis töötegemise rõõmu. Kuulake palju muusika, kuulake erinevaid žanreid ja õppige lihtsalt. Nagu vanad lauljadki teevad, kui nad lähevad autosse, siis nad lõugavad seal kaasa lihtsalt suva lugusid. Tehke seda, see on väga arendav.